Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. Ӏадий ибн Хьатим олуш волу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб, ислам дин тӀеэцале хьалха Пайхамарна и тӀевеанчу хенахь, Пайхамар доьшуш хезира цуьнан аят: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله». Шайн элий, шайн молланаш делий бина лийци цара, бохуш долу аят. ЖӀар динехь вара Ӏадий ибн Хьатим. Аято буьйцуш уьш бара. ТӀаккха хӀара хӀинца ийман диллина а вацара. Иштта и аят цо доьшуш шена хезча, Ӏадий ибн Хьатимас элира: «لسنا نعبدهم», тхо ма дац царна Ӏибадат деш, аьлла. Уьш тхан делий бу, и тхан эланаш я тхан молланаш тхан делий бу ахь баха, тхо царна Ӏибадат деш хила ца деза тхан. Тхо ма дац царна Ӏибадат деш, элира Ӏадий ибн Хьатимас. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар дира цуьнга: «Ачу шайн элаша, молланаша АллахӀа хьарам динарг хьанал дича, и хьанал хеташ ца лела шу?» «Лела», — элира Хьатимас. «Ачу шайн элаша, молланаша АллахӀа хьанал динарг цара хьарам дича, и хьарам хеташ ца лела шу?» «Лела», — элира Хьатимас юха. ТӀаккха Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فتلك عبادتهم», и ду-кх и тӀаккха царна Ӏибадат дар, аьлла. Цунах олуш ду и Ӏибадат дар, аьлла. И ду лууш дерг, аьлла. Ӏибадат дар аьлча, хьо дӀа а хӀоьттина цунна ахь ламаз дан дезаш, я иза бен Ӏибадат ца хуьлуш дац. Ӏибадатан дакъош цуьнан чулацам шуьйра бу, аьлла, и кхетам белира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга. И шаьш лелош дерг, иза Ӏибадат юкъа доьдий, иза Ӏибадат дуй ца кхетара Хьатим. ТӀаккха муха лаьцна шаьш уьш делий, муха хуьлу уьш тхан делий, тхо царна Ӏибадат деш ца хилча, аьлла дина дара цо хаттар. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан кхетийра, и цара лелош долу гӀуллакх, АллахӀа хьарам динарг, церан хьалхабевллачара хьанал дича, и мага а мегаш, АллахӀа хьанал динарг, церан хьалхабевллачара и хьарам дича, иза мага а мегаш, уьш лелар, и ду Ӏибадат. ТӀаккха ахь Ӏибадат деш верг и хьан дела хуьлу, ачу шайн хьалхабевллачара лелош долу цу гӀуллакхана реза долуш шу лелаш хилча, шу царна Ӏибадат деш ду, ткъа уьш тӀаккха шу делий хуьлу, аьлла, иштта кхетадира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀуллакх. Ткъа и делий дуккха а бу вайна юкъахь. Цу тайпа болу делий вайна юкъахь чӀогӀа дукха бу. Буй ца хууш, шен цу тайпа дела вац ца хууш, я ша цу кепара дела воцчун кхин дела а лаьцна Ӏибадат деш ву вац ца кхеташ, дуккха а нисло цу тайпа долу хьолаш. Селхана вай дийцинчунна тӀедоьгӀча, и АллахӀа хьуна тӀедиллина долу декхар хьан доьзал хьокъехь, оцу юкъахь ахь Дела лаца мегаш, и хьайн доьзал, ахь Дела лаца мегаш меттиг а бу, цу хьан доьзало хьо Дела лаца мегаш меттиг а бу. Иза чӀогӀа лардан дезаш дерг ду цундела. Вуьшта аьлча, селхана вай ма-дийццара, АллахӀа хьуна тӀедиллина декхар дара цу доьзал хьокъехь, церан дуьненан хьакъашна а, эхартан хьакъана а, шиъ шинна чулацамца хьуна тӀедиллина декхар дара. Амма кху юкъахь ахь лардан дезаш дерг, и хьайн хьакъ, и хьайн декхар ахь кхочушдечу юкъана, ахь цу юкъе даийтахь нагахь, АллахӀа хьарам динарг цу хьайн доьзална магадар, АллахӀа хьарам динарг цу хьайн доьзалах къа хеттина, ахь царна иза тӀехдалийтар Хьан нисло хьан, хьо хӀинца цу хьайн доьзална Ӏибадат деш верг хуьлу. Вуьшта аьлча, и хьан доьзал хуьлу хьан цхьа дела. АллахӀ хир ву хьан дела, кхин цхьа дела ву-кх хьан. Кхин дика аьлча, и доьзал дукха безарна, царна луург кхочуш дан лаарна, ахь магош долу иза АллахӀа ца магийнарг, хӀинца и хьан и доьзал дукха безар муха дукха безар ду аьлча, ширке долу дукха безар ду. АллахӀаца накъост лацар бохуш долчу юкъадоьдуш долу дукха безар ду. Доьзал дукха безар, кхидолу хьайна уллера адам дезар, иза ша дино дихкина хӀума дац вайна. Делахь а, хьо Делан доза хадо воьлча, тӀаккха хьо хьарамчий вала а тарло, хьо цул а гена АллахӀа царна накъост лацар тӀе вала а кхерам бу. Цундела и дара цу юкъахь лардан дезаш дерг. И Делан хьакъ ахь доьзале кхочуш дайта, и Делан хьакъ цаьрга дӀадалийта, жоьжахатех хьалхабаха уьш аьлла, Дала хьайна тӀедиллина долу декхар и кхочуш дан хьо хӀоьттича, хьуна нислур ю хьуна хийла меттиг, цу доьзалаха хьуна къа хеташ. ХӀинца Делан хьакъ ахьа тӀаьхьатоттур долуш. Хаалахь, меттехьа хьо чӀогӀа кхерамча, чӀогӀа кхераме бер дисте хӀуттуш вуй хьо хӀинца. Делан лаамалла ахь цу доьзале лаам хьалха баккхахь, Дела везаралла хьалха ахь хьайн доьзал баккхар хьан хилийтахьа, хӀинца ширке йолчу агӀоне вирзина хьо. АллахӀа царна накъост лацаре вирзина хьо. Иза цундела чӀогӀа лардан дезаш дерг дара. Иштта цу доьзална церан хьокъехь церан агӀора а ду хӀара санна дерг лардан дезаш. Хийла дукха нисло, цу Дала шена тӀедиллина долу декхар кхочуш деш воцуш я и кхочуш дан а ца хууш волу цу доьзалан да, цо тӀедуьллуш, цо омра деш цу доьзале, АллахӀ магийна доцучуьнца, АллахӀ хьарам динарг де олуш, я АллахӀа тӀедиллина ваджиб динарг ма де олуш, меттиг цуьнан нисбелча, хӀинца и хӀусамда варий, и да варий, и нана ярий да дац. ХӀинца АллахӀ ву хьалхара верг. АллахӀал хьалхара цхьа а хӀума дац. Дений, нанний муьтӀахь хила везаш хилар, цаьрца дика хила везаш хилар, царна дуьхьал дош даккхар, царна оффай алар дукха а дийцина вай. Мел къилахь ду, мел доккха ду. АллахӀаца накъост лацарал дӀа ма даьллина долу доккха и хилар, и дерриге а. Амма АллахӀал хьалха доккхуш дац цхьа а хӀума. Цу тӀекхаьчча а меттигехь чекхдолуш ду дерриге а. И хадо йиш йоцуш долу цӀе тай ду. ХӀинца кхин дехьавала йиш яц хьан. «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», бохура пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ кхоьллинчун муьтӀахь хила хьан йиш яц хьуна. И кхоьллина волу АллахӀ вуй, цуьнан Ӏеса а хуьлуш. АллахӀ ма де бохург цу хӀусамдас де бахахь хӀусамнене я доьзале, я цу хӀусамнанас, нанас шен доьзале, башхалла яц. АллахӀ ма де бохург де бахий, тӀаккха а царна дуьхьал багам лейр яц ахь, я дуьхьал вийр вац хьо тур даьккхина, амма и дийр а дац-кх ахь. Я АллахӀ де бохург царна ма де бохий хьоьга, АллахӀ фарз дина тӀедиллинарг хьоьга ма де бохий, юха а цаьрца вон хир вац хьо. Хьо хила мел ло дика, кӀеда вистхилар хир ду хьан, амма кхочуш-м дийр дац ахь иза. Кхочуш до-кх ахь хӀинца. Хьо а ву хьуна хӀинца, и доьзал бу хӀинца, и шайн да я и шайн хӀусамда шена Дела лоцуш, цуьнан Ӏибадат деш. ХӀинца АллахӀ хир ву хьан Дела, хӀара шолгӀа хьан хӀусамда ву-кх хьан Дела, я хьан да ву-кх хьан Дела. АллахӀ ца магийнарг цо хьайга де аьлча, хьо деш валахь, АллахӀ тӀедиллина фарз динарг ма де аьлча, хьо цунах юхаволуш хьо валахьа, хьан кхин цхьа Дела а ву. АллахӀ воцург кхин цхьа Дела а ву хьан. Цундела иза чӀогӀа коьрта лардан дезаш дерг ду цу юкъахь. ХӀусамдас шен лело дезаш долу куьйгалла лелочу хенахьа, цуьнан муьтӀахь хилар ваджиб дина тӀедиллина АллахӀа, ислам дино, цу хӀусамнанна, цу доьзална. Декъна АллахӀа и шиъ и агӀо. ХӀусамдена Доккха декхар тӀедиллина АллахӀа, дуьненан хьакъаш а, эхартан хьакъ а церан ларде аьлла. Дуьненан хьакъаш, юург, мерг, тӀедухург, тховкӀело а латтаде царна. Эхартан хьакъ жоьжахатенах хьалха а баха уьш. Жоьпаллехь хьо ву, селхана вай ма-дийццара, уьш жоьжахатех хьалха бахар тӀехь. Хьан доьзал, хьан хӀусамнана жоьжахати ца яхийта жоьпаллехь хьо ву. Уьш болхахь, жоп дала дезарг юха а хьо ву царачул хьалха. Жимма а, хьо чу такхо меттиг болуш, цу къематдийнахь цара хьо хьалха а волуьйтур вац, шайл хьалха чу ца кхууш. Иштта хӀара декхар хӀусамдена тӀедиллина, а хӀусамнанна цу доьзална тӀедиллина долу декхар цу хӀусамдас дӀадеш долчу омрана муьтӀахь хилар. Цо дӀадеш долу омрана муьтӀахь хилар. И доха ца дар, цу тӀера ца бовлар, иза АллахӀа царна ваджиб дина тӀедиллина. ХӀокху шинне агӀонна кхин а хьалха вай дийцина долу, томар вай дийцина долу зерра ду кхузахь. «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون». Зуьйш ду шу вовшийн. Вовшийн зуьйш ду шу. ХӀусамда ву зуьйш шен кепара, хӀусамнана ю зуьйш шен кепара, доьзал бу зуьйш шен кепара. ХӀусамда зуьйш ву, ахь тӀедуьллуш дерг, ахь цу доьзална, хӀусамнанна тӀедуьллуш дерг, дин дозанаш лардеш дуьллу ахь я ца дуьллу, зуьйш ву иза. ХӀусамнана зоь, хӀинца хьайна тӀедиллинарг ахь кхочушдо я ца до, муьтӀахь хуьлу хьо, ца хуьлу. И муьтӀахь хилар юкъахь юха а ахь лардан дезарг Делан дозанаш хада а ца деш. Хала ма нисло хӀусамнанна, цхьа хьарам дерг хӀусамдас де аьлла тӀедожийча, цу тӀехула хийла нисло-кх, хийла сайна йовсур меттигаш дӀасакъаьстина. Хьиджаб дӀадаккха бохуш хӀусамдас, цу тӀехула доьзал боьхна меттиг хаьа суна сайна. Хала ма ду хӀинца доьзалах дӀасакъаста, масала, зудчун, амма зуьйш ю иза. Зуьйш ю иза, ахь АллахӀа тӀедиллина долу фарз хьалхадоккху ахь, я доьзал ларбар бохуш дерг. Доьзал ларбар бохуш дерг доккха хӀума ду, и чӀогӀа лардан дезаш дерг ду, даллахь дац АллахӀ бохучул хьалхадаккха дезаш. ХӀоккхахь хедаш ду дерриге а. ХӀоккхахь чекхдолуш ду, берда дийсте ю хӀоккхахь. КхидӀа дехьавала йиш йоцуш. Цундела иштта зуьйш, и хӀусамнана а ю, цунна чӀогӀа хала нисло, и Делан дозанаш хадош хӀума шена цу хӀусамдас тӀедиллехь, цигахь чекхъяла. ХӀинца я доьзал бохо безаш, я цуьнан таӀзар ла дезаш, я цуьнан багеттар ла дезаш, я цул тӀаьхьа цо деттар долу дӀовш ла дезаш, я дӀасакъастар ла дезаш, ерг и хуьлу, даллахь зуьйш ю иза. Иштта доьзал бу зуьйш. Шайн деца-ненан царна муьтӀахь хуьлу шу цу дений-нанний, оффай аьлла а, царна дуьхьал ца довлуш, лардо аша цу ден-ненан хьакъ. Верриге а ву иштта зуьйш. أتصبرون, собаре хуьлий шу хьовш? Цундела аса хӀоранна шен-шен меттиг и хьакъаша декъна ду АллахӀа. Вай ма-аллара, хӀусамдена цу доьзална куьйгалла дар, церан дуьненан а, эхартан а хьакъаш кхочушдар тӀедиллина АллахӀа. А хӀусамнанна, хӀусам доьзална тӀедиллина АллахӀа цу хӀусамдас деш долу дерриге а омран муьтӀахь хилар. Цо схьадеш долчу омран муьтӀахь хилар. Юкъахь лардан дезарг Делан доза хадош хӀума бохий цо, я ца боху. Делан доза хадош тӀе ма-кхаьччахьа, хӀо меттигехь кхидехьа ца бовлу. ХӀокхахь хӀун а хилахь кхидехьа бовла йиш яц. Амма ас тӀекхаччалц чекхбовла а дац царна атта. Цу хӀусамдас мел бохуш долу омрана муьтӀахь хилла и кхочушдан, цундела юхане хьаьвза юха а цу хӀусамдена коча догӀу. И цу хӀусамдаса и кхета везаш, и лардан дезаш, и ша тӀедуьллуш долу омра, и ша тӀедуьллуш долу гӀуллакх, ша деш долу омра, и цхьа адамийн хьесапехь, цхьа адамаллица дуй ша лелош дерг хьажа везаш. Масаллина аьлча, масаллина цхьа генара масаллица. И хӀусамнана хуьлу иза, шен цӀерачаьрга цомгуш хиллехь, я кхидалахь хьажа хӀотта яха лууш. ХӀусамдас ма гӀо бахахь, и цӀахь мел верг цуьнан леш охьавиллина валахь а, цуьнан яха йиш яц, ара ког баьккхина. Хьан чохь мел верг, да, нана, йиша, ваша, ша мел гергара верг а, вал охьавиллина тӀаьххьара са ийзош бу. ХӀусамдас пурба ца лохь, араяла йиш яц. Бели уьш ша берш, уьш дӀабохка стаг воцуш, бахкалуш бу, жӀаьлеш бууш бу. ХӀусамдас пурба ца лохь йиш яц араяла. ХӀинца хӀо меттигехьа, ас пурба ца делча араяла йиш яц, чу пхьарс дӀасабахийтина хьо воккхаве ван хӀума дац. Мел гӀо хьоьгахь адамалла ю хила йиш ерг. Хьо юха а зуьйш ву хӀинца. Адамалла ахь ларйой хьош. Цундела кху тайпа долу, хӀара геннара масал дара, кху тайпа долу, вуьшта чохь долчу хӀуманна юкъахь цхьаьна, ахь и де я ма де олуш долу хӀума, цхьа далур долуш, цхьа гуттар са кхачор доцуш, гуттар адамийн са дуур доцуш, гуттар адамийн лаг лаьцна, хьо хир воцуш, кепехь дуй и ахь олуш дерг. Хьо суна хьуна цундела, ахь лардан дезаш, хьоьгахь хила езаш йолу адамалла ю иза ахь тӀедуьллучу хенахь. Делан доцу хадош доцуш тӀе мел диллинарг кхочушдар царна тӀехь ваджиб-м ду, делахь и дерриге тӀедилла ца гӀерташ, цхьа жиммал адамалла хьоьгахь хилара, иза хьоьгахь дитина. Хьо юха а цу хӀуманна царний АллахӀа зеза. ТӀаккха юха а хьуна тӀехь дуьсуш кхин цхьа хӀума а ду. Иза чӀогӀа боккха вайна юкъара лазам а бу, вай къомехь бен суна схьахетарехь, хир а боцуш, я бан а боцуш болу. Иза шега аьлларг дичахьана бевлла, и хӀусамнана елахь, и доьзал балахь, ца бевлла. Хьо ву мелхо, и ахь олуш дерг лардеш ала дезаш. И ахь олуш дерг, и тӀедуьллуш дерг цхьана кепе тоха дезаш. Цхьа цӀе тай хаддо ца дохьуш хила везаш хьо ву. И дозанаш лардеш, кхин а тӀе Делан дозанаш лардеш, хьо олуш валахьа, тӀаккха ахь аьлларг лардан дезаш бу уьш. ТӀаккха ахь аьлларг лардан дезаш бу уьш. Амма хьоьгахь яц и бакъо, хьайна луъург ахь лело, хьайна луъург ахь ала. Ахь дӀа аьлларг цара кхочушдан дезаш дац иза, хьо Дела вац. Хьо хӀусамда бен вац. Хьо доьзалийн да бен вац. Дела вац хьо. Амма моьтту дуккха нахана ша Дела ву. Тамашийна хетар ду вайна иза. Вай дӀакего даьккхича, и шена ца моьтту бохучуьнгара ас мукӀарло дойтур дара, цуьнан моьттуш дуй ша Дела вуй. Ша аьллий цхьа а хӀума кхин дехьа дала дезаш дац ца моьтту. Муьлххачуьнца а къамеле валахь хьо. Муьлха божа стаг ву олуш дерг, божа стаг аьллехь чекхдаьлла доьзалехь, хӀусамнанас, доьзало, чекхдаьлла дерриге а. Дика ду, божа стаг аьллехь чекхдаьлла. А Дала аьллехь даьллий чекх? Хаттар ду-кх сан. Дала аьллехь даьллий и чекх? Даьлла ахь бахахь, ас хьоьга хотту-кх, хьуна тӀехь даьллий и чекх Дала мел бохург? Дала мел бохург лардеш вуй хьо? Дала мел бохург кхочушдеш вуй хьо? Дала ма де мел аьлларг Ӏаддитина вуй хьо? Дала де мел аьлларг хьайна тӀедиллинарг деш вуй хьо? Вац ду массеран жоп. Вацахь тӀаккха Дала бохуш дерг кхочушдеш хьо воцуш волу, и ахь мел аьлларг хьан доьзало кхочушдан дезаш хьо мила ву? Хьо-м Дела хилла ма ца Ӏа? Ца моьтту хьуна тӀаккха хьо Дела ву? Моьтту. Дукхахчарна. БӀенна юкъахь 110-на моьтту. Ахь 100 юьстах ваьккхича, царна юкъахь 110-на иштта моьттуш ду иза. Цундела и кхетам бу нисбан безаш берг. И ахь мел аьлларг дац цигахь хила дезаш. И ахь мел аьлларг хилийта хьо лууш валахьа, тӀаккха хьуна хьайн дозанаш хаа деза. Айхьа олуш долчун дозанаш хаа деза хьуна, айхьа мел аьлларг кхочуш хилийта хьо лууш валахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар воллушехь, шен доьзалца цо лелош йолу юкъаметтиг юьйцу вайна Къуръано. Пайхамар воллушехь, куьйгалхо, къеда, хьалхаваьлла, паччахь, сийлахь, элча, и дерриге а дарж шен долуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен доьзалера яьлла йолуш йолу гӀалатло шена гушехь, шена хӀумма а ца гинчу санна бӀаьргаш къовлий тӀехвалара иза. БӀаьргаш къовлара цо. Шена и хиъний ца хаийтара цо. Хилар жоьпе озош дерг а, хьесап деш дерг а, нисдеш дерг а, кхин ма де олуш дерг а, дов деш дерг а. Амма хилар иштта цу юкъахьа пайхамар бӀаьргаш къовлуш дерг а. Суна ца гина хӀумма. Суна ца хаьа, хӀолла. Даьлла долу гӀалатло муха? Ца хаьа суна. ТӀехдалийтар. Гагин, шена хиъний хоуьйтий, тӀаккха жоп ца доьхуш дерг а хилар. Хьо иштта лела хьуна хиъча, тӀаккха хуьлуш ду хьан доьзалехь ахь мел аьлларг чекхдолуш. Амма хьуна цхьа а доза а доцуш, ас мел аьлларг чекхдер ду моттахь, ахь къамел-м дийр ду. Кхин гена гӀур дац хьан. Декъа къамел хир ду-кх хьан. КхидӀа ма гӀур дац. Хьайн мах хадор бу-кх ахь уггар хьалха хьайн доьзал юкъахь. Хьайн мах хадор бу ахь, хьайн мах лахара боккхур бу ахь, Эхь ахь бохуш дерг чекх ца долуш хьуна гур а ду. Хьо иштта хьайна луъург ала а олуш, хьайна луъург тӀе а дуьллуш, чекхдер ду хьо моьттуш валахь. ХӀусамнана хӀунда дуьйцур дара, хьо санна кхиъна даьлла долу адам, хьан хӀинца кхуьуш долчу бера ца дер дац хьан чекх. Ахь мел аьлларг чекхдаккха хьо гӀерташ валахь. Цундела и хьайн меттиг, хьайн дозанаш, уьш хаа дезаш ду хьуна, хьайн адамаллин агӀор долу дозанаш а лардан дезаш ду ахь, бусалба дин дозанаш и кхин хьалхара лардан дезаш а ду ахь. АллахӀа шен нийса хин долчу новкъа нисдойла вай. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.